as well as part stucco and part wooden. The ground floor was opened as a shop. The upper floor was the living area. The Chong people delivered raew, kravan, and other forest goods to Ta Luang on the bank of the Chanthaboun River and distributed the goods for sale. In our present times, however, the cultural identity of the Chong people is becoming less visible. From the abundance of the forest to the Chanthaboun River. Our Spirit of Asia team begins this trip with a visit to the Hall of History, run by Ajahn Prasit Thanapathanagun, a Chanthaburi historian of Chong ancestry. After speaking with him for some brief introductory moments, we come to the realization that Ajahn Prasit has been keeping the stories of the Chong people deep in his memory. These are stories passed down from the older Chong generations, which he communicates with great clarity. He combines his storytelling with old photographs as well as rare documents exhibited in this Hall of History. Ajahn Prasit tells us that the Chong people are residents of Chanthaburi as much as anyone else who lives here, except that they belong to an indigenous group of the Austro-Asiatic classification. ชองสังเกตได้ศีรษะใหญ่ตาลึกผมหยิกนี่คือชองชองมีภาษาพูดเป็นของตัวเองแต่ภาษาเขียนเป็นอักษรชองต้องพึ่งพาตามยุคตามสมัยที่ชองได้อยู่กับพวกเขายุคแรกชองก็ต้องพึ่งพาอาศัยจากพวกอาริยกะคือพวกอินเดียที่มาปกครองเมืองชองภาษาแรกใช้อักษรเขาเรียกภาษาคลึนชองเป็นชนป่าที่ไม่เก่งทางด้านเย็บปักถักร้อยชองไม่เก่งทางด้านเครื่องปั้นดินเผาชองอยู่ได้โดยพึ่งธรรมชาติจริงๆคือกะลา The Chong people live in traditional stilt houses built with bamboo. Examples of roofing materials include the leaves of gansong, snakewood, ragam palm leaves, and nipa palm leaves. The bartering system used by the Chong people was completely dependent on their travel routes. ชองเอามาจากต้นแม่น้ำจันทบุรีตะเคียนทองคลองภูน้ำขุ่นเนี่ยเมื่อก่อนแม่น้ำมันกว้างแล้วมันลึกชองก็ตัดไม้ไผ่จะเป็นไม้ไผ่ตรงไผ่ลวกไผ่ซิสุกอะไรก็สุดแล้วแต่ไผ่ก็แล้วกันความยาวสุดไผ่ตามที่ลูกค้าต้องการก็เอามามัดความกว้างของแพเขาประมาณ 3-4 เมตรเป็นอย่างสูงคือเปรียบแพก็คือพาหนะอย่ามองเป็นอย่างอื่นก่อนแพคือพาหนะที่จะลำเลียงสินค้าของชาวคือของป่าทั้งพวกแก่นไม้พวกยางไม้พวกน้ำมันยาง They would also exchange for goods what they wouldn't otherwise have been able to source in the forest, such as salt, shallots, garlic, sugarcane juice, threads, and the fillings used in traditional cigarettes. This knowledge and experience have expanded beyond Ajahn Prasit's memory, with his success at passing on the Chong cultural heritage to the younger generation. His daughter, Kanokwan Thanapathanagun, has been adapting the traditional knowledge of the Chong people
with the tastes and preferences of present-day society. She's been running the first shop in Thailand to sell tea and coffee products made from raew and glawan. It's not an easy process to turn raew and glawan into tea and coffee, since this kind of glawan can only be grown in uniquely favorable environmental and climatic conditions, such as the conditions found on Soi Dao Mountain. Glawan is harvested a few times per year, with the harvesting season lasting from July to August. There are up to 50 households of Wang Graper farmers growing glawan on the mountain, with the farmland covering an area of 500 raew. The glawan supply falls short of the demand in any given year. We meet with Sompong Munyot, a glawan farmer who sells his produce to Canoquan. As one of the few Chong descendants in Chanthaburi, Sompong's house is located in the Khao Soi Dao Wildlife Sanctuary. คือตอนแรกเราต้องสางต้นก่อนครับเอาต้นแก่นี่ออกนะต้นที่ว่าเหลืองๆนะฮะพอแต่ปุ๊บแล้วหน่อมันจะออกมาข้างๆนี่ครับเนี่ยหน่อจะแทงขึ้นมาอีกหน่อจะแทงขึ้นมาของลุงพรเองมีกี่ไร่ครับสวนมันเผาผมแปลงนึงก็ประมาณ40 ไร่40 ไร่ต้องใช้แรงงานกี่คนเมื่อก่อนผมใช้เขมร12 คนนะ12 คนถ้าเราทำโคนเกลียนเร็วมันก็สุกเร็วช่วยให้โคนต้นแห้งเร็วครับก็จะช่วยเร่งการสุกของเมล็ดออกครับพอได้เมล็ดแล้วไปทำอะไรต่อครับก็มาร่อนครับร่อนให้ตัวนี้ออกให้หมดให้ผงให้เปลือกครับเปลือกออกให้หมดเขาจะมีเฒ่าแก่นะครับมารับซื้อครับตรงไหนคะเขาไม่รออยู่ตรงไหนหมู่บ้านครับมาดักซื้ออยู่ครับต้องแบกลงไปเราต้องจ้างเขาแบกด้วยกระสอบละเท่าไหร่ทีเนี้ยเมื่อก่อนมันถูกครับสมัยนี้มันเขาเอาละกระสอบละ500กระสอบละ500ขั้นตอนเอาถ้าเป็นตัวชาใช่ไหมคะตัวชาเนี่ย100%จากบรรพบุรุษเลยที่ชาวชองมาสอนเนาะคือการลูกกวานมาบดแต่สำคัญที่การคัดเม็ดกวานที่ดีในการที่นำมาใช้กวานที่เราพบเห็นในท้องตลาดเป็นกวานจากอินโดนีเซียมาเลเซียเข้ามาขายค่ะซึ่งจะมีความแตกต่างจากกวานจานของเราค่อนข้างเยอะกวานจานมันจะต่างจากกวานของมาเล1 เม็ดใหญ่กว่าค่ะ2 ขนาดลูกกลมนะคะเดี๋ยวมีกวานมาเลให้ดูเนาะนี่คือกวานจานจะมีน้ำหนักที่หนักกว่ากวานอินโดมาเลก็จะเบากว่าเรา Speaking of turning glawan and raew into tea and coffee, a common memory that comes to mind is the hot and spicy flavor familiar among those who have tasted the mu liang noodle dish and other glawan-based dishes. But who would have thought that the heat and spiciness of the glawan, when blended with coffee beans and tea powder, would turn out to be quite smooth tasting. The cooling aroma can also be tasted. Glawan tea and coffee have a rich flavor, unlike raew tea and coffee, which have a sweet taste that's brought out even more distinctly when milk and sugar are added. We traveled to Kitchagud district to meet with Gon Gulab Daunon, another Chong descendant who lives near the foot of Kitchagud Mountain. Gathering forest goods is the Chong way of life. Having grown up with the habit of sourcing local herbs to use in food preparation, Gon's childhood was intimately tied to dishes with ingredients from the forest. ใช่ภาษาชองแควกับมูดนะเดี๋ยวจะใหญ่เนาะอันน่ะดุงอันดุงเหรออันดุงคือมะพร้าวใช่ดุงหัวหอมเพราะมันเพี้ยนกันนิดๆเนาะอันนี้กระมูดกระเทศกะปิอันกะปิภาษาชองแควกะปิใช่ไหมค่ะอันน่ะดุงเดี๋ยวบีบขั้นกะทิก่อนเป็นของชาวชองพื้นถิ่นเลยของชาวช่องพื้นถิ่นเลยนี่อันนี้คืออะไรคะหยดหวายเอามากินไหมหยดหวายต้องบอกก่อนว่าคนชองเนี่ยวัตถุดิบของเขาก็คือเป็นพวกของป่าที่หามาได้เป็นพวก
พืชผักสมุนไพรเพราะว่าคนทองเนี่ยจะกินสมุนไพรกินของฝาก Smiling with pride and joy, Gon tells us that the distinctiveness of Chong cuisine is the lack of MSG. The Chong people have been using salted shrimp paste in their cooking since the days when the paste was priced at only 3 baht per kilo. ก็อยู่กับพ่อกับแม่ทำมาตั้งแต่เล็กแล้ว ชาวชองเขาทำอาหารเก่งๆเหรอ ก็ไม่เก่งอ่ะเขากินกันแบบป่าๆเขาจะแบบยังไงอะผักหนามถ้าเขาไม่มีอะไรนะมะขามตำน้ำพริก ก็แกงส้มผักหนามกับกุ้งกับปูที่ก็หามาได้ อะไรที่หาได้รอบๆ ใช่ป้าเคยกินงูด้วยนะเอาเป็นเด็กอ่ะพ่อแม่หามาให้เรากินอ่ะเราไม่รู้จะกินอะไรอ่ะเราก็ต้องกินงูสิงูเหลือมสมัยก่อนนะ Since the foundation of the Chong food culture is the sourcing of raw materials from the immediate environment, Chanthaburi people of other ethnic and cultural groups have inherited the use of locally sourced herbs and plant-based ingredients in their cooking. Rot Buakau uses ingredients sourced within the community to create dishes. Recipes for some of the other dishes have been passed down through the generations, since the dishes were commonly served in merit-making ceremonies, monkhood initiations, and weddings. In the case of the boiled chicken and papaya dish, the chicken is seasoned with flowers and leaves of the long coriander, shallots, raew, kaffir lime leaves, mature galangal, and rakam fruit. The chicken and the mixture of ingredients are then boiled with the papaya. ไก่ผัดพริกกะวานจะไม่มีกระเทียมเนี่ยครับมีไก่มีกะวานมีพริกไทยอ่อนมีพริกอ่อนนะครับน้ำพริกแกงเผ็ดน้ำพริกแกงเผ็ดก็ส่วนมากจะตำเองในชาวบ้านนี่ส่วนผสมก็จะมีหลายอย่างแต่ที่เฉพาะที่ทำให้ความหอมก็คือที่ปลูกไว้ก็คือต้นผักชีไร่ต้นผักชีไร่จะมีความหอมที่ดอกขาวๆนั่นแหละครับเรียกผักชีไร่กะวานนี่ไปได้ไหมกะวานก็ชาวบ้านเรานี่แหละเขาจะมีพื้นที่ตามเขาก็จะปลูกไว้ผมจะสั่งมาเป็นต้นๆแบบนี้ครับผมจะสั่งมาเป็นต้นๆเนี่ยชาวบ้านจะตัดมาให้มัดมาให้เสร็จสรุปแล้วตกต้นละประมาณ7 บาท The stir-fried chicken with galawan is hot and spicy, just like the forest dishes in the Chong cuisine prepared for us by Gon. These dishes contain ingredients with beneficial properties sourced from the immediate environment. The spicy stir-fried young pineapple helps with digestion and the urinary system and has anti-inflammatory properties. Kaffir lime leaves and mature galangal help with the circulatory system. The ingredients used in every Chanthaburi dish contain medicinal and fortification properties. The Chanthaburi people choose to eat as naturally as possible. Even their medications are made from locally sourced herbs free from chemical additives. Upon hearing word of mouth from the locals of Gang Hong Mao, we are guided to a house located deep in the district. The locals tell us that patients seeking out treatment from a folk healer would come to Dr. Lad Alilat Punban. The doctor truly believes that herbs and nature are quality medicines. She doesn't come from a background of using surgical knives or clinical thermometers. Instead, the practices of taking the pulse and handling herbs mark the beginnings of her healing profession, especially with her advantage of having a grandfather who healed patients with herbs. Dr. Lad started learning from her grandfather when she was just a child and accompanied him on trips into the forest to gather information. Whether it was concerning the green chareta, the galangal, the nutgrass, or any other medicinal herbs, Dr. Lad's knowledge grew with age, and she turned her house
into a clinic. ตั้งแต่เดินเข้ามาเลยเนี่ยนะฮะหมอแมวจะถามประวัติก่อนบ้านอยู่ไหนมีอาการเคยมีอาการยังไงมาบ้างเคยเป็นโรคอะไรมาบ้างนะคะแล้วก็จะถามถึงเครือญาติมีพี่น้องกี่คนแม่เป็นโรคอะไรแบบทำนองว่าเหมือนสืบประวัติย้อนหลังว่าเราเคยในตระกูลมีใครเคยเป็นอะไรบ้างไหมทำนองนี้ค่ะแล้วเขาวินิจฉัยโรคยังไงฮะวินิจฉัยโรคยังไงใช่ไหมคะคราวนี้หมอแมวเนี่ยจะใช้วิธีคือจับชีพจรส่วนหนึ่งนะคะอันนี้คือส่วนหนึ่งแล้วส่วนหนึ่งก็จะดูจากสภาพผิวพรรณหน้าตานะคะทั้งดวงตาทั้งลิ้นทั้งอะไรประมาณคือดูสรีระทั้งหมดแต่ดูขั้นต้นอะดูตั้งแต่เดินเข้ามาเนี่ยมองก่อนแล้วก็ลักษณะของการเดินสมมาตรไหมไหล่สองข้างเสมอกันหรือเปล่าหลังตรงไหมหรือเอียงข้างนึงแม้แต่ดูรองเท้าของคนไข้ที่ใส่มาก็สามารถบอกได้ว่าคนไข้มีภาวะของกระดูกเคลื่อนไปทางไหนเดินปกติเดินจะเห็นไหมคะบางทีบางคนรองเท้าเวลาที่นั้นมันจะจมลึกไปข้างหนึ่งถ้าจมลึกออกไปทางด้านนอกแสดงว่าคนนี้เวลาเดินจะทิ้งน้ำหนักเหมือนเดินเหมือนเป็ดก็มีปัญหาเกี่ยวกับระบบมดลูกอาจจะฉี่บ่อยฉี่ขัดตึงคอบ่าไหล่อันนี้ก็ดูได้จากตรงนั้นหมอไทยเราดูจากตรงนั้นก่อนแล้วค่อยมาตรวจJiu Jariya Decha Prapasawat tells us that Dr. Lad prepared over 90 different herbs for her to take home. The herbs must be put to the boil for drinking as a medicine. The combination is different for each individual depending on the bodily elements, which are calculated by using the patient's date of birth and age, considered along with physical appearance and pulse rhythm. So the recipe for each patient's herbal combination has a guaranteed uniqueness. Containers and drawers can be seen around the room. They store many kinds of rare medicinal herbs with properties assigned for the treatment of different illnesses. Leaves of the Indian camphor weed help with the urinary system and kidneys, as well as in the cleansing of cholesterol. พื้นฐานที่เป็นโดยส่วนใหญ่เป็นเพราะว่าลมเกี่ยวกับธาตุลมนั้นเลยอาจารย์เฟ้อเลอเปรี้ยวไมเกรนนอนไม่หลับปวดขาปวดเข่าพื้นฐานเลยมีโรคลมต้องทานอะไรก็ดูที่อายุด้วยนะอย่างเนี้ยก็คือกินอาหารเช้าก็ต้องกินอาหารกลุ่มที่มีรสออกเปรี้ยวขมเพื่ออะไรเพราะเช้าเสมหะตื่นมาอาจจะมีเสมหะมีเสลดในคอพอเที่ยงเราก็กินอาหารที่มีรสจืดหน่อยอาหารที่มีรสจืดกับพวกแตงกวาแตงโมอะไรเงี้ยเราจะรู้สึกว่าเราอยากกินอะไรที่มันเย็นๆถูกไหมพอช่วงบ่ายลมมันแดดลมตกก็จะท้องก็ให้กินอาหารที่มันขับลมได้อาหารที่มีฤทธิ์ร้อน Dr. Lad tells us that traveling and moving from place to place will cause the body to become exposed to the air and environmental conditions, which means that the bodily elements must change accordingly. This is why people's illnesses vary according to their place of residence. In this region, the most common illnesses have to do with dysfunctions in the air element of the body. So it comes as no surprise that aromatic inhalers sell so well in Thailand. We also find medicinal herbs used for making inhalers in Dr. Lad's garden. She takes us around the garden, and we know that if we are looking for any herb in particular, it's always within reach. อย่างเช่นผลไม้ก็จะมีทุเรียนมีขนุนมีส้มทุกชนิดไม่ให้ค่ะด้วยสารเคมีด้วยมันจะไปทำปฏิกิริยาตรงนั้นเราไม่ทราบนะคะแล้วก็ลำไยแล้วก็อีกอันเงาะพ
วกที่มีน้ำตาลเยอะๆอะค่ะแล้วถ้าเป็นอาหารก็ควรงดอาหารพวกเนื้อสัตว์นี่กินได้เฉพาะปลาเท่านั้นที่มีเกล็ดด้วยปลาที่มีเกล็ดแล้วก็ได้ทั้งน้ำจืดน้ำเค็มนะคะแต่ผักเนี่ยหมอแมวก็เน้นให้เป็นผักประเภทผักใบเขียว The essence of good health is in the food we eat. Treatment of illnesses by using herbs only solves the end part of the problem and not the root cause. Medicinal herbs like Ta Luang, raew, and pepper can all be incorporated into everyday nutrition. Dr. Lad is using these local spices in her cooking, and we are privileged to get to taste these dishes, which are the product of her folk medical knowledge. เมนูที่เราได้กินก็คือแกงป่าร่วมสมัยซึ่งอันนั้นน่ะในเครื่องแกงอะค่ะเราจะมีตัวเม็ดกระวานเนี่ยใส่ลงไปด้วยเนาะแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือเราก็ใส่ในส่วนของในหน่อกระวานลมหนาวมาก็คือ 2-3 วันที่ผ่านมาฝนตกแล้วเราก็มากระทบหนาวแล้วก็ขึ้นลงเดี๋ยวเข้าแอร์เดี๋ยวออกแอร์เดี๋ยวเจออะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มาถึงช่วงที่มันติดเที่ยงกับบ่ายแล้วหมอก็เลยมองว่าอ่ะงั้นอาหารที่ทุกคนน่าจะได้กินแล้วเวลาที่อยู่ที่เนี่ยอยู่กันอีกหลายวันควรจะเป็นอาหารที่ช่วยในเรื่องของการขับลมบำรุงธาตุลมเพื่อให้ระบบธาตุน้ำหรืออะไรของเราดี Dr. Lad's Gangpa curry doesn't have the properties of extreme heat. Instead, her version combines both the heat and coolness of local herbs like the ply root, galangal, and dried ginger crushed into the curry paste. While the ply is hot, it also has a cooling aroma, just as the dried ginger helps with the circulatory system. อีกเมนูหนึ่งก็จะเป็นว่านม่วงรสอาหารที่กินเนี่ยคือออกเผ็ดแต่ออกมีความเปรี้ยวคือดรอปลงมาถูกไหมก็ช่วยไม่ให้ลมกำเริบ1 2ก็คือทำให้ธาตุน้ำหรือระบบไหลเวียนเลือดเราดีขึ้นเพราะว่าเดี๋ยวพอเนี่ยที่เนี่ยตอนกลางวันจะร้อนกลางคืนจะเย็นมันก็จะกระทบเราเพราะนั้นก็คือช่วยให้เสมหะไม่กำเริบไม่เกิดเหมือนกันในดาหลาก็ออกเปรี้ยวแต่ในดาหลามีความเปรี้ยวฝาดอันนี้มันปรับธาตุหมายความว่าบำรุงธาตุโดยรวมของเราได้เพราะถ้าเราชิมในดาหลาจริงๆจะมีทั้งรสเปรี้ยวรสฝาดเผ็ดหอมร้อนอยู่ในตัว Dr. Lad's method of treatment focuses on the raw materials used in food preparation, alongside the application of locally sourced herbs in medical treatment. These principles, which govern ways of eating and living, have inspired others, like Rachani Pao In, a cyst patient who has grown to have faith in alternative medicine. Due to her fear of entering the operation room to go under the knife, she chose to take herbal medicines instead. After she was healed, she applied the knowledge acquired from Dr. Lad in her recipe for tom yum salted egg, full of the properties of galangal, lemongrass, and the kaffir lime leaves. The muddy jackets encasing the eggs are composed of sea salt, otherwise used as fertilizers in orchards. These fertilizers contribute to the fruit's sweet taste. The eggs are encased in the muddy mixture of sea salt, galangal, lemongrass, and kaffir lime leaves. But we do know for sure that the Chong people, who form the indigenous communities of Chanthaboun, have been applying this principle for centuries. For the Chong people, there is no demarcating boundary between food and medicinal herbs. The Chong have helped us to fully understand the concept of using herbs and spices as the main ingredients to be featured in a meal. On our next episode, our Spirit of Asia team presents the adaptation of Chanthaburi food to the Western style of cooking.
We also explore the local philosophy of organic farming that is growing more popular during a time when people are becoming much more health conscious.